Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу аколоннада Аԥсны акультуратә ҭынхақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Арахь имҩахыҵуеит хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Аколоннада иаҵанакуа акаҳуажәырҭа Брехаловка акәзар, есышьыжь ҳа ҳҭнықалақьуаа маҷымкәа еизнагоит. Ашьыжьтәи акаҳуа ари аҭыԥ аҿы даҽа гьамак рзаҵоуп. Иара уи адагьы араҟа еибырҳәоит ажәабжь ҿыцқәа, аполитика иалацәажәоит, ихәмаруеит адомино. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь есышьыжь иусура аҭыԥ ахь днеиаанӡа араҟа ақалақьуаа акаҳуа рыцыжәра традицианы ишимаз. Ари аҭыԥ иаҭаахьеит Медведев, Лавров, Хлопонин уҳәа Урыстәыла анапхгареи еиԥш аиҳабыреи рчынуаа. Аҟәатәи аколоннада ргылан 1948 шықәсазы архитектор Кәарацхелиа ипроект инақәыршәаны. Аколоннада аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргахьан аҵыхәтәаны хәышықәса раԥхьа. Убри аахыс излашәыз ашәыга амҵуа иԥхасҭахо иалагеит. Ҳәарада, аԥшшәы еицакит. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵа иақәыршәаны амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы Аҟәатәи аколоннада ҳәа иазышьҭоу аобиект аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ҳрылагеит. Уажәы излашәу ашәыга амхны, ҿыц ишьыхны ашәра ҳалагоит, архитектуратә елементқәа иамоу ареставрациа азаҳуеит. Имҩаԥаҳго аусурақәа зегьы Аԥсны акультура аминистрреи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭны имҩаԥаҳгоит. Аусурақәа ҳрылгароуп август 25-нӡа, избанзар август 26 Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара апраздник ду ҟалоит. Ари архитектуратә баҟа иаҵагылоу ашьаҟақәа рхыхь акуполқәа ҩба ықәгылоуп, урҭгьы шыҟаз имԥсахкәа еиҭашьақәыргылахоит. Иара архитектуратә стиль, излашәхо аԥшшәқәа уҳәа аилазаашьа зегьы шыҟац иаанхоит. Иҳәатәуп уаанӡа иамамыз ҿыцрак шалагалахо. Аколоннада агәҭаны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡагь уи рыԥшӡагас иамаз асааҭ кнарҳауеит. Уи ақалақь ауааԥсыреи иаҭаауа асасцәеи аамҭа адагьы аҳауа ацәаакыреи аԥхарреи днарбалоит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хаҭала ахлаԥшра рзиуеит аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Лассы-лассы даҭаауеит акультуратә ҭынха ахьчара иаҵанакуа акрызҵазкуа ари аҭыԥ. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылгоит мызкы иалагӡаны. Урҭ Аҟәа ақалақь абиуџьет аҟынтәи ирықәхарџьхоит 330 нызқь мааҭ аԥара. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.